Дзӕуджыхъӕуы Хӕлардзинады хӕдзары уыд фембӕлд, бабастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдианы бонимӕ. Мадзалы архайдтой ветеранты советы минӕвӕрттӕ, Хӕлардзинады хӕдзары уӕнгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Мысӕн мадзал райдыдтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Ӕрныхас кодтой ветерантӕн социалон ӕххуысы мадзӕлттыл. Ныхас ма цыд фӕсивӕды патриотон хъомыладыл дӕр. Тымбыл стъолы уӕлхъус фембӕлд арӕзт ӕрцыд национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Ӕмбырды чи архайдта, уыдон иууылдӕр ӕргом дзырд кодтой ӕмӕ цы хъуыдытӕ сын сты, уыдонмӕ мах лӕмбынӕг хъуамӕ ӕркӕсӕм, цӕмӕй нӕ ветерантӕ сӕ цард фӕхуыздӕр уа ӕмӕ чи сӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, бирӕ не сты республикӕйы, уыдонӕн хъуамӕ мах сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнӕм.